Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav hais ib txoj dab neeg los yog ib txoj sab sij huam rau sawv daws mloog ua kev lom zem na. Txoj dab neeg no mas nim no tej laus hais yeej muaj tiag tiag, ib txheej hais dhau ib txheej. Peb pog thiab peb yawg hais rau peb niam peb txiv, peb niam peb txiv ho hais rau peb mloog, mas yeej muaj tiag tiag na. Mas thaum ub nim no cov laus yeej nyob twj cuab los mus li ntawd ces yeej muaj tiag tiag li ntawd. Thaum ub ces muaj nim no ib khub hluas nkauj hluas nraug ces nyob twj cuab xwb lauj. Ces tus hluas nraug ntawd pais tham tus hluas nkauj nyob rau ib lub zos muaj li tsib rau yim xwb. Ces nkawd tau ua nkauj ua nraug sib sib hlub tas zog ces no tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj nkawd los zom zeb pub npua no ces npaj no lauj, cov niag me nyuam poj ntxoog os los ua si hauv qab dab zeb los tsoov moov av hauv. Ces nkawd os nim no tsis pom lauj, ces nkawd los teem caij tsis nrog caij os, teem nyoog tsis nrog nyoog os, teem tau niam dab poj ntxoog tus ntxoov ntxoo. Nkawd teem nyoog tsis nrog nyoog os, teem caij tsis nrog caij os, teem tau niam dab poj ntxoog tus ntxoov ntxoo qaij lawm lauj. Ces nkawd los teem caij teem nyoog hais tias, Leej muam, koj nyob es kuv pais txog ntuj li 15 ces kuv mam li tuaj coj koj mus ua kuv nyab nawb, es koj nyob tos kuv os no. Ces cov niag poj ntxoog hnov lauj, ces npaj no ces txiv yawg os nim no los lawm lauj, ces los kiag lawm ntag lauj. Ces cov niag poj ntxoog os los ua mob ua ntsaj rau niag hluas nkauj ces los muab niag hluas nkauj coj pais lauj, niag hluas nkauj tuag lauj. Ces npaj no ces nim no niag hluas nkauj tuag ces niag hluas nkauj os nim no niam thiab txiv lawv hu txiv qeej txiv nruas tshwj kab kav xwm os niam ua zaub os tub txiav taws lawv tuaj ua hauj lwm ces ua ua ces ob peb nyuag yim xwb ne. Ces npaj no ua ua cas nim no tshuav tshuav qeej ib pliag na cas taug taug qeej cas teb kaum niag txiv qeej qhov quav. Txiv qeej tias, Ua, cov niag ces pw tsaug zog tag tshuav txiv qeej thiab txiv nruas lawm xwb. Teb kaum qhov quav, Ua, ua cas nim no koj lam kaum kuv qhov quav tsi no lauj? Kuv nim tau kaum koj qhov quav na, kuv ntaus kuv nruas kuv nim tau tshum koj qhov quav na no. Ua, koj, kuv kaum mob tas mus koj ho los seb, koj ho nim no los tshuab qeej kuv ho ntaus nruas seb. Ces ho pauv kiag niag txiv nruas ho los tshuab qeej, niag txiv qeej mus ntaus nruas, ntaus nruas ntag lauj. Ntaus nruas ces ua cas qhuav ob peb ncig qeej xwb cas teb kaum niag txiv qeej qhov quav thiab. Txiv qeej, Ua, koj kaum kuv qhov quav mob luaj thiab no thiab ntag lauj. Ces, tau kaum na no ces, yog li ntawd na, koj tsis tau kaum qhov quav thiab ua cas ne? Kav tsij tshuab qeej ntaus nruas mas ib tsab qhov muag ntsia pem niag tuag na ntuj. Thaum mas tuag mas dai pem hauv plag xwb ne, ces taws lub niag teeb tsav rau ntawm hauv ncoo ntawm niag tuag taub hau xwb lauj. Ces teb tus niag tuag lwj lwj ho cev tes los mus muab niag qaib hauv ncoo coj dua noj. Cov niag mov laig dab ntawd muab coj dua noj ces npaj no lauj, nim no tus twg los tus ntshai lauj. Ces nws thiaj li nim no khiav nkag hauv txaj sib ntxhi, yog khiav nkag hauv txaj ces qhib qhov phab ntsa ces tawm rau nraum zoov ces khiav lauj. Ces npaj no lauj, ces nim no lawv khiav tag lawm ces maub khiav li ces tau ob hmos peb hmos tom qab ces txog 2015 nram nrab es nim no pom pom kev ntag lauj. Ces txiv yawg tuaj ntag, tuaj ces xav qhuas yuav zoo li qub no lauj, ces cas tsis tuaj ntxov thiab ho, cas tuaj lig lig maj mam tuaj es kom tsaus ntuj ces tau tuaj nrog nkauj pw ntag no lauj. Ces ua cas tuaj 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 txog sab tid, ntsia tuaj sab tim no, teb tug hluas nkauj mas sawv pheeb aiv ntawm qhov rooj ho nim no hnav ib daim tiab dawb sawv tib tug pheeb aiv ntawm qhov rooj. Txiv yawg tuaj txog ntua, txiv yawg cas hais tias, Leej muam, koj twb tawm tuaj no tos kuv los? Ces ua cas teb tib tug niag qeeb qeeb hauv qa tuaj tias, Yog kawg mas koj twb tuaj lawm los? no thiab ntag lauj. Ces yog ua cas tsw lwj ntxiag, thaub cev loo tes tuav nws ob sab tes na cas ua cas ob sab tes txias to xwb. Ob sab tes mas txias tsis txias ub, tes txhav tas li lauj. Ces thaub tias, Niam thiab txiv lawv ne? Lawv nyob hauv tsev no xwb thiab ntag lauj. Ua cas tib tug niag txhav qhi xwb ne, thaub tuav nws tes, nws tuav thaub tes tsis tso li thiab lauj. Es niam thiab txiv lawv ne? Lawv nyob hauv tsev cas tsis rauv taws, lawv twb pw tas lawm thiab lauj. Npaj no lauj. Txiv yawg ces tsis pom qab hais li cas li lauj. Cas pheej tsw lwj ntxuj ntxiag tsw lwj ntxuj ntxiag os, niag hluas nkauj tsis hais lus li lawm, tsis hais lus li txhia zaus li lauj. Ces ib pliag tias, Ua leej muam, no no ces wb mus tsev mus rauv taws, mus rauv taws nte seb. Ub, txaj txaj muag nyob no xwb mas no thiab no lauj. Ua no kuv tag mus no na, tsis no koj los no kuv ces wb mus tsev wb mus rauv taws nte na. Koj taij ces mus kuj mus seb. Txiv yawg mas nkag plaws los hauv tsev na ntuj, qaib npua khiav zaum zaws ib w mas khiav zaum zaws dua nraum zoov lawm. Hej, ua cas npua nyob hauv tsev no? Xyov a. Es koj twb tias niam lawv nyob lawv pw ne, lawv pw tas hauv txaj lawm. Thaum niag dab tuag pom cov niag ntawd khiav nkag hauv txaj ces xav qhuas ntshe pw hauv txaj no ntag ho. Ces npaj no maj mam maub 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 xuas xuas mus rau tom niag ncej tas na pais dawm tsoo lub nruas nrov ki kho loo. Ua cas zoo lub nruas nyob ntawd, poob siab nthav lauj. Dawm kiag lub niag nruas nrov ki kho loo ho, cev loo tes xuas vos tau cov niag nqaij sawb dai nruas dai rau txiv qeej ntawd mas nplaum tes tas li lauj. Cov ntawd ces tsw lwj ntxiag xwb lauj, kav npau dhi xwb lauj. Xuas xuas pais nram qab cub no has cas muaj ib co nqeeb, cov nqeeb ntawd cov nqeeb lawv pua chaw pw ntag, npua twb los muab lob zem tag. Ces thaum tej laus mas siv ntais kaus txuas thiab siv ntais ntawv xwb os, ces muab ntais ntawv coj los txhuam, nim no nplij ib tug txeg no niag dab tuag no tib tsuag rau tuag lauj no. Ces txhob tshuab mas leej muam, koj tshuab koj es ua ntawd ces tsis ciaj ne, ub txaj txaj muag tsis rauv na no thiab. Ces npaj no txiv yawg nim no xyuas kiag tau ib co nqeeb ntau ntau, tshooj kiag sab saud, muab kiag ob tug ntais ntawv peb tug khav khim coj los tuav ua peb tug ntais ntawv txhuam kiag nrov txeg. Ces cig plaws nws tib tsuag kua lwj tib tsuag kua lwj tsis tuag lauj. Ces ciaj kiag rau cov nqeeb ces cig lam lug ces mam xyuas cov nqeeb tsuag tsuag los rau ces hov yog mam li ua qhov muag lem los ntsia ces ntuj, tib tug mas hov ncauj mas ntug loj tsis loj hov, nim no nplaig tawm ntev ib do lauj. Ntsej muag xiav luas, ob lub qhov muag tawm dai vias hov, tsis paub hais tias thaum nim no hais lus zaum mas leej muam no xwb ces hov yog tsis paub hais lauj. Nim no cov niag kas ces poob pib pauj pib pauj qhov ncauj los xwb lauj, ces tsis tau luag li lauj. Ces npaj no lauj, ces nim no ua cas los tsis tau li lawm lauj, tshuav tib tug niag pheeb ai ntawd xwb lauj. Ces txiv yawg ntshai tsis ntshai los tsis pom qab ua li cas, tsis ntshai los tsis pom qab ua li cas. Zaum tib pob ntawd thiab ces rauv taws loj loj ces ob niag pheej sib ntes taws lauj. Ces niag hluas nkauj dab tuag ntawd os, zaum tsis laib ces sawv tib tug niag pheeb ai ntawm ncej tas ho txiv yawg zaum tib pob ntawm os nim no nws xub ntiag. Tsis tau luag mus ntsia niag dab tuag ntawd li lawm ces rau siab ntso nim no rauv taws muab tej vaj tej tsev hauv rhuav rauv. Ces nkawd nyob nyob ib chim zog ces txiv yawg txawm ntshai dhau hwv ces xav li cas los yuav tsis dim lauj. Ces tais tias, Leej muam, nim no mob plab es koj nyob kuv mus plob tom hav zoov tso yom. Ces niag hluas nkauj dab ntawd tias, Kuv tsis kam, koj mus ces kuv mus thiab no thiab lauj. Txiv yawg tias, Ua nkauj ua nraug zoo npaum wb no, nim no koj tseem ntshai tsam ntsis kuv khiav li cas na? Koj nyob kuv mus plob tso, mob mob plab. Ub, tsam koj khiav tsis kam. Ua, koj nrog kuv mus ces kuv kuj txaj txaj muag thiab. Koj nyob kuv mus plob los tso. Ub, tsis kam, koj mus ces ob leeg mus, nyob ob leeg nyob no thiab lauj. Ces npaj no txiv yawg ces ho yau tsis paub ua li cas li ces ntshai dhau qhov ntshai lawm ces npaj no ces txiv yawg thiaj li thov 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 tias, Yog koj tsis kam kuv mus ces npaum li cas los koj nim no yuav mus xwb ces wb txuas nrhoob xav no lauj. Ces muab koj nrhoob los txuas kuv nrhoob tso, muab kuv nrhoob txuas koj nrhoob tso es wb nim no koj nyob no tuav qab no tso, nrhoob tso es kuv mus plob, rau qhov tias koj nrog kuv mus ces kuv tso quav los tsis los quav, tso zis los tsis los zis ne. Es koj nyob tom no, yog koj ua luaj ces txuas kuj txuas tiag no ces npaj no ces txiv yawg thiaj daws nrhoob tsuag tsuag ces muab nws cov nrhoob daws tsuag tsuag thiab ces muab coj los khi sib txuas. Thaud mas cov laus rau nrhoob mas ib txoj rig ntev ntev tas zog ne ces thiab cov laus thaud pas nim no tham hluas nkauj mas yeej nim no nqa lub ntais ntawd thiab khuam lub plhaub taub dej xwb ces npaj no lauj ces nkawd pais lauj ces pais nyob ntawm sab qhov rooj ces nim no thaub muab nrhoob txuas tsuag tsuag rau ces thaub cab nkag tsuag tsuag rau tom qab nkuaj nyug ces thaub muab khi nkaus tod ces sam sim rub tias, Koj tsis tau los na, tso tas tsis tau na no thiab lauj. Ces thaub tias, Ua, kuv nyuam qhuav tuaj txog xwb cas tau tso tas na, ua siab ntev tos me no thiab lauj. Ces tsis pom qab ua cas lauj. Koj nyob twj kuv tso tas kuv mam los na, thaum twg koj rub txawm tau tawv no ces kuv txawm plob thiab tsis hais lus na, ho yog koj rub es muag ces thaum ntawd kuv los lawm mas. Ntawd ces koj rub ces ua rau kuv txiav quav thiab ho no ntag lauj. Ces nkauj dab tuag ntawd tib rub tib rub tawv tawv, txiv yawg tib muab lub plhaub taub ntawd laum tsuag tsuag qab ces nim no nrog kiag dej ces tauj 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 no ces cov dej si hauv ces xav qhuav thaub txawm tso zis ces txiv yawg tawm plaws qab nkuaj nyug ces khiav lauj. Khiav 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 dhau peb lub roob peb lub hav ces nws rub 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 ces tsis pom li lawm. Cas tsis hnov teb ho rub mus cas los tsis hnov hais lus li lawm ne, hais mus cas tsis teb ne. Nkauj dab tuag nws mam tooj hlua tuaj ntag, Koj tso tas tau koj txawj los li na. Maj mam tooj hlua tuaj ntag lauj, tuaj tuaj txog na, cas muab khi rau niag ncej nkuaj nyug xwb, ua cas tsis hnov plhaub taub dej nrov lawm thiab. Khiav lauj, ces caum ntag lauj npaj no. Ces caum txiv yawg ces yau niag dab ces ya ib tis ib tis lauj, khiav txog lub roob, nqaum dab txog ob lub ha, ua ib pliag khiav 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 os, nws txog ib lub roob dab txog ib lub ha lawm xwb lauj. Ces thaum tej laus tham nkauj deb deb ces ib hnub ob tog tsaus lauj, ces khiav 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 ces nruab hnub nrig los sib caum sib caum ces txog lub roob txog lub ha caum yuav tau tiag tiag lauj. Ces hu hu tom qub qab tuaj lawm lauj, Tog ua leej yawm dab, koj tsis tos kuv, caum tau mas muab koj ntxuav kiag xwb ntag mas no thiab ces haj yam ntshai thiab lauj. Ces khiav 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 txog ntawd ces nim no xam kiag nram qab ke cas muaj ib tsob niag vaj khaum nyob nrad muaj khoob ib lub niag qhov. Tsis tau kev ces tso ya qhov no nrad lauj. Ces tso ya kiag rau ntawd nrad ces mus txog ntua nrad ces nce hlo rau saum lub niag qhov ntoo saud na has cas ib niag mus mab nyob hauv. Mus mab nge no rau, Mus mab lauj, thov koj lauj, thov koj txhob tom kuv lauj. No yog koj tom kuv thiab ces kuv kawg tuag lauj, dab caum kuv lawm, thov koj pab kuv lauj no lauj. Ces mus mab thiaj tias, Yog li ces los lawm hauv no. Thaum nkag kiag rau lub niag qhov ntoo ces mus mab hais tias, Muab koj cev khaub ncaws rau kuv hnav seb no ces muab kiag cev khaub ncaws mus mab hnav ces mus mab nyob ntawm rooj qho ntag laiv. Ces nws puag mus mab ob niag me nyuam hauv ntag, teb tug mab dais ntag. Ces npaj no ces niag nkauj dab tuag no khiav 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 pig poog pig poog dhau plaws rau puag tod ntag lauj. Mas no ua cas tsis hnov ntxhiab lawm ne? Ntxhiab rau qhov twg lawm? Khiav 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 tod rov qab los pig poog pig poog pig poog dhau plaws ntawd rau puag tod lawm thiab. Cas tsis hnov ntxhiab lawm thiab? Rov qab khiav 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 txog dua ntawm qhov chaw txiv yawg tib plhaw nram qab ke, hnia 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 ntxhiab qhov ntawd sawv sawv qhov ntawd, tsw tsw nram no tuaj ntag los lawm thiab lauj. Yawg xauj ces los lawm thiab ntag ces yawg los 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 txog hauv qab ntoo ntag lauj. Ub, nyob saum lub qhov saud ntag lauj. Nce loo tuaj lawm ntag las a, nce yus nce yus nto plaws saud niag maum mab nge no rov qab poob nthav rau hauv. Ua, ua cas txawv luaj thiab ne? Niag dab cov hais rov qab nce dua mus xauj, nce hlo mus xauj no, maum mab nge no rau tib plhaw rov qab los no rov qab hais tias, ua cas ntsej muag yog ntsej muag mab, cev ris tsho yog ris tsho leej yawm dab ne no thiab ntag lauj. Txiv yawg nyob hauv mas txiv yawg mas ntshai tsis ntshai li lauj, zaum no yuav ua li cas li lauj? Niag dab tuag ntawd, niag nkauj tuag ntawd nce rov qab mus xauj xauj xauj, maum mab nge no rau, ua cas ntsej muag mab, cev ris tsho yog ris tsho leej yawm dab, cas txawv luaj thiab ne? Xauj kom ze ze soj, tib xauj ze ze na has, maum mab tib plhaw khawm nkaus, maum mab muab ncho ces hauv yaub, poob ntawd rau hauv ces hauv yaub niag lwj lwj thiab ces tes taw pluas tab, nqaij ntuag tab, maum mab muab ncho ncho tau tu rau hauv, tes taw ntuag tas rau hauv ces sawv tsis lab nqaij laim laim xwb lauj. Ces npaj no maum mab rov qab nce los ces maum mab tias, tuag lauj, kuv twb muab nws ncho tuag hauv lawm a. Ces maum mab ris tsho rov qab rau nws hnav ces nws muab ncuav txuam puab coj los pub maum mab ob niag me nyuam ces nyob tau ib hnub maum mab tias tsis ntshai os no ces txiv yawg txawm tias, nim no yuav ua li cas kuv tsis tau luag li as maum mab, tau luag nqis os, tawm nram rooj qho xauj ces lub nyuag taub hau pheej nyob hauv zoo luag luag tuaj rau kuv li os no ces muaj ib tug yoov thiaj ya ya los rau hais tias, muab koj ib txoj plaub hau es koj muab nim no koj ib lub mov rau kuv noj es kuv mam kwv ib tug me nyuam koj saib me, peb twb ua tom los leev liab tw rau, peb twb ua hmo nplej hmo nplaum rau tsis ntshai li os no ces no txiv yawg thiaj li mam li muab ib lub mov rau yoov noj. ces tus maum ntsuab noj ces maum ntsuab mam mus kwv tau nim no niag kas los txiv yawg saib ces, mab ntawd ces hnub ntawd ces thiaj tias, Maum mab, ntshai heev ces koj xa kuv kom dhau zoov qhov no tso kuv mam mus lauj no ces maum mab thiaj nqis ua ntej ces nws maj mam nqis lawv qab ces twb tsis rua muag li, maj mam ua qhov muag qaib nqis los mus. Maum mab xa nws dhau ntu zoov ntawd ces mam khiav los lauj. Khiav khiav los txog tsev ces los qhia niam qhia txiv ces niam thiab txiv os mam li os muab qaib muab npua hu plig, muab nyuj muab twm los hu plig los tsis zoo, mob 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 ntshai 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 niag hluas nkauj ntawd ces nkawd twb ho teem caij teem nyoog thiab ces mob mob ces txiv yawg thiaj ua siab tuag nrog tus nkauj dab ntawd mus lauj. Tus nkauj dab ntawd tus xyw los loj loj thiab ces nws tus ntsuj mam ua xyw los coj kom tau li ces coj txiv yawg mus nrog nkauj ntawd ua neej nyob rau tom dab teb lauj. Ces txoj sab sij huam no los xaus li no xwb. Nim no peb mam li npaj siab mloog zaj txuas ntxiv tom ntej no na.